Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары. Бишкек кабар сиздерге кайрадан базардагы немис аралашмаларды көрсөтмөкчү. Арасында сиздер издеген эле бардык Volkswagen Golf, Passat, Nissan 7 орундуу унаалар дагы чыгып алышы мүмкүн, жеңил унаалар дагы чыгып алышы мүмкүн. Андыктан видеону агына чейин көрүңүздөр. Биз баштайлы. Бул жерде биринчи эле кызыл түстө 525 кузовундагы BMW жылы 91, объем 3, 0507 555 200 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Ушундай таза BMW унаасы базарга чыгыптыр. Golf 3 жылы 94, объем 1.6 механика, 140 000 сом, 0708 33 48 00. Passat B3 жылы 98, объем 1.8 140 000 сом, 0708 33 48 00. Эй, 39 кузовундагы коробкасы автомат, жылы 2001, объем 2.2, пробег 316 000 пробег жүрүптүр. Баасы канча экен? 4 000. 0702 81 82 82. Passat B5 жылы 2000, объем 1.8 $2500, 0705 58 78 58. 93 жылы чыккан 2.2 объемда дагы бир ешканы көрсөтөбүз. Көк түстө 165 000 сом, 0707 41 52 52. С4 жылы 92, объем 2.3, 190 000 сом, 0706 47 41 98. Chevrolet Lacetti көк түстө. Ички салону, коробкасы механика. Пробег 294 же 254 деп жакшы көрсөтүп атат. Жылы 2005, объем 1.4, $3000, 0545 05 55. Hyundai унаасы аты жөнү жазылмаптыр. Мен дагы билбей экенмин. Жылы 2005, объем 1.6, кондиционер, электропакет. Срочно $3200, 0700 500 062. Mazda премиеси кызыл түстө, пробег 227, жылы 2001, 1.8 объем, механика, $3500, 0554 27 64 50. Ушунун жанында да дагы бир күмүш түстө Mazda премиеси унаасы турат. Коробкасы автомат. 2002 жылы, объем 2, 108 9 расходлоп жазыптыр. $3700, 0707 34 21 89. Nissan Primera универсал, жылы 2000, объем 2, 107 расходлоп жазыптыр. $2500, 0554 24 64 50. Ford Mondeo 2000 Mondeo унаасы, жылы 2001, объем 2, механика, $2700, 0554 27 64 50. Дагы бир Nissan Primera унаасы, седан, көк түстө, коробка автомат, жылы 2000, 2 көп, $2900, без вложения, 0554 03 70 10.
Mercedes подвешканы көрсетеміз. Объем 2.3, автомат 170 мың сом, 0702 57 88 90. Golf 4 2003, 2 күп, $3400, 0707 28 88 80. Toyota Avensis 2001 универсал қара түсті, механика 2 күп, $3800, срочно 0724 44 34. Бұл жерде дағы бір седан, жылы 90, 2.3, плита мотор, механика, 5 ступка, 130 мың сом, 0709 22 18 07. Mercedes 210, жылы 99, 3.2 объем, идеальный состояние, коробка автомат, $4500, 0705 82 40 33. Golf 4, жылы 2002, коробка механика, $3500, 0705 10 70 80. Объем жазылып отыр, балким 1.6 же 1.8 же 2 болушу мүмкүн. Чашыл түсті ашесті көрсетеміз, жылы 95, объем 2.6 200 мың сом, 0704 48 02 73. Golf 3 көк түсті тұрады, жылы 95, механика, объем 1.8 155 мың сом, 0708 85 06 02. Универсал Nissan Almera Tino, жылы 2002, объем 1.8 газ бензин, 168 расходлатып жазыптыр, $3500, 0556 26 66 64. HS жылы 95, 2.6 объем, $4300, 0500 32 49 73. Vento жылы 93, 1.8 объем, 150 мың сом, коробкасы механика, 0703 84 83 44. Mercedes-Benz 220, жылы 94, механика, бензин, объем 2.2. Тілеге қаршы бұл ұнаның номері басы толық түрде жазылып тұр. Андан кейінгі бұл жердегі Mercedes ешканы көрсетелі. Базардағы алдыңғы ұналардың біреусі. Жылы 94, объем 3.2, басы жазылып тұр, 0701 15 11 84 деген нөмірге байланысқа шығып көрсеңіздер болады. Қазір басындағы біліп көреміз. Қанша екен бұның басы? 2.8, қанша атын? 2.8. Тоқтай тұрған басы? Тоқтай тұрған басы 3.5. $3500 болады деді. Nissan Primera жылы 98, объем 2 автомат, 165 мың сом, 0558 53 44 55. Nissan Primera дағы бір жылы 2004 жылы шыққан, объем 1.8, $3450, 0555 66 27 72. Бұл жерде BMW-ні көрсетіп кетеміз. Толық түрде малыматтары жоқ еді. Жылы 2003 көп екен. $3600 дизель мотор M57 деген, 0508 08 80 77. Турбо дизель екен, еске алып қойыңыздар. Бұнан кейінгі бұл жерде ашес ұнасы тұрады, көк түсті. Абалы деле жақсы екен. Ұшылында көрсеңіздер болады. Жылы 2000 2.5 объем автомат. Бұл дағы дизелік $3500. Срочно окончательный $2800 деп жазып тұр. 0505 12 21 07. Toyota Avensis Versa Levy Rule
көк түсті. Жыл 2001, 2 көп, 240 мың пробег жүрген, $5500, 0700, 02, 22, 55. Коробка механика. Mercedes 210, жыл 2002, 27 CDI, Turbo Time автозавод, центральный замокта жастыр, $4000, 0705, 43, 33, 26. Golf 3, жылы 95 объем 1.8 коробка автомат, 150 мың сом нет. Номері бар екен, номері 0500 600 033. Honda Jazz, жылы 2003 объем 1.5 коробка автомат, $5500, 0705 19 88 02. Daha bir BMW'den көрсетіп кетеміз, 520, жылы 93, 2 көп механика, $3500, 0500 400 038. Мына ушул аяғында ушул кабанды көрсөтүү менен бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Жылы 96, 5 көп. Тилекке каршы мына ушул унаанын баасы жазылбаптыр. 0556 12 85 24 деген номерге байланышка чыгып сүйлөшүп көрүңүздөр. Албетте коробкасы автомат. Номерине чалып байланышка чыгып көрүңүздөр. Биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видео жаккан болсо лайк басыңыздар. Кийинки чыгарышка чейин. Көрүшкөнчө.